balik lagi sama gue Iksan Game. Dan dia ini Afrida. Jadi di video Dan kali ini kita bakal makan mie rendang. Rendang ya guys? No. Rendang ya guys? No. Mie rendang ya guys? tapi di hari ini kita akan challenge. Kita tuh nggak boleh minum. Ya nggak boleh minum lah. Ini bumbunya tuh agak pedes ya. Jadi tapi kita nggak boleh minum. Aku pakai sumpit dan dia pakai garpu, enak sekali. Nggak apa-apa Aman. sih, nggak apa-apa. Kita baca dulu. So, kita baca dulu ya. Kan nih kayak gini nih guys. Baunya udah tercium enak, pedes aja. Masih ada asapnya kan? Bisa ngeliat gak sih? Nggak bisa guys, nggak bisa. Enak, enak pedes. Lumayan. Makan kok ketawa, aku selek kamu mati kau. Gila sih, pedes banget. Kebun cabe. Arhat lagi makan tarik. Ini kakak saya ya guys. Yang waktu itu pernah main Hago bareng. Soal Kalian jangan lupa nonton ya videonya. part 1 Hago. Kami akan buat part 2 aja. Minyak masih agak panas guys karena baru jadi. Pedes lah. Kalau aku anggap nih guys, ini kayak mie geprek sama Nih lihat ini apa guys? itu mie kan. Apa itu putihnya telur apa? Udah keringetan kan lihat gak sih? Tuh. Pedes guys. Yummy tapi spicy guys.
Oke guys, udah habis dia belum guys? Udah habis ya, guys. Dia belum. Masih banyak guys, masih banyak guys. Banyak ada. Itu dong guys. Nggak selesai deh.